tere , minu nimi on Mart Sõmermaa ja ma töötan CGI Eestis tarkvaraarhitektina . ja täna tutvustan ma VBD-d , mis on siis projekt , mida olen koos Riigi Infosüsteemi Ameti ja Raul Valteri töötajatega viimased paar aastat vedanud . VBD on siis uus lahendus veebis autentimiseks ja allkirjastamiseks ID-kaardiga , töökindlam , paindlikum ja kasutajasõbralikum kui senine lahendus . ja millest siis juttu tuleb ? kõigepealt räägin sellest , miks VBD loodi , millist probleemi me lahendame . siis tutvustan uue lahenduse sisemist ülesehitust ja rakendusliidest . siis räägin veidi projekti ajaloost , hetkeseisust , tulevikuplaanidest ja jagan viiteid VBD dokumentatsioonile , mis on avalikult veebist kättesaadavad . ja siis teen ka demo . praeguse brauseri pluginiga on läbi aja olnud päris palju probleeme , eriti just autentimisel . siin on mõned näited nendest probleemidest . ja kui küsida , et miks see siis niimoodi on , siis vastus on üllatavalt , et põhjus on see , et see on väga hästi tehtud . praegune OpenAI lahendus on integreeritud operatsioonisüsteemi krüptoliidestega ja samuti brauseri TLS seansi loomise kihiga . ja selline lahendus on tegelikult suurepärane . aga sellise keeruka arhitektuuriga paraku kaasneb haprus , kui brauseri või operatsioonisüsteemi krüptoliidesed muutuvad , siis kohe ka VBD-s tekivad tõrked . ja Riigi Infosüsteemi Ametis astuti siis paar sammu tagasi ja küsiti , et kas saab lihtsamalt ja töökindlamalt . ja selgus , et saab ja . uues lahenduses nii autentimine kui allkirjastamine kasutavad sama Web Extensions brauseri laienduste rakendusliidest . ja teiselt poolt see komponent , mis suhtleb kaardiga , see suhtleb otse kaardiga kaardi käskude abil , nende kaartide puhul , kus käsud on avalikult saadaval , mis siis tagab vahekihtide puudumise ja palju töökindlama ja stabiilsema suhtluse . nõuded siis uuele lahendusele . peab toetama levinumaid Euroopa ID-kaarte , töötama levinumates operatsioonisüsteemides , Linux , macOS , Windows ja brauserites Edge , Safari , Chrome , Firefox . peab olema hõlbus paigaldada ja brauserit ei ole vaja üldjuhul taaskäivitada peale veebide paigaldamist . siis kaardilugeja ja kaardiga suhtlemiseks on vaja ainult standardset kaardilugeja driverit . ei ole vaja kaardi driverit eraldi üldjuhul . lahendus peab olema tõrkekindel , see tähendab , et kaarti saab eemaldada , lugejat saab eemaldada suvalisel hetkel ja siis uuesti tagasi arvutikülge ühendada . ja samuti ka muudest tõrgetest peab rakendus siis taastuma . uuenduslikult igal autentimisel küsitakse PIN ühte uuesti , mitte nagu enne . ja siis e-teenuses autentimise juurutamisel ei ole vaja veebiserveri erikonfiguratsiooni . ning viimaks , lahendus peab olema tagasiühilduv olemasoleva Havekrypto IoT stack'iga , et kõik need rakendused , mis praegu allkirjastamist kasutavad läbi Havekrypto IoT stack'i , tööle jääksid . nii , esimene
uuendus siis on see, et uue laienduse kasutamisel küsitakse autentimise PIN ühte igakord uuesti, mis teeb siis välja logimise lihtsaks ja turvaliseks ja ei nõua browseri taaskäivitamist. Et senises lahenduses, kui PIN 1 korra sisestada ühes e-teenuses, näiteks Eesti portaali sisse logides, siis kohe pääseb sisse ka kõigisse teistesse teenustesse. Ja välja logimisnupul ei ole tegelikult mingit mõju. Selleks, et mõju oleks, tuleb brauser taaskäivitada, aga tänapäeval ei tahaks keegi seda teha, kui lahti on kümneid aknaid ja sakke. Siis teine uuendus on see, et varem puhverdati operatsioonisüsteemis kõigi kasutatud ID-kaartide sertifikaate ja kui sama arvutit kasutas mitu inimest ja sarnase nimega inimest, siis võis üsna raske olla sealt see oma sertifikaat üles leida. Uues lahenduses näidatakse aga ainult seda sertifikaati, mis parasjagu kaardi lugejas on. Siis järgmine väga radikaalne uuendus on see, et ID-kaardiga autentimise juurutamisel e-teenustes ei ole vaja enam TLS kliendisertifikaadiga autentimist aktiveerida. Ja see on siis see tõttu, et autentimist tehakse ajaks päringute kaudu e-teenuste tavalistele HTTPS API otspunktidele. Varem oli vaja webiserveri erikonfiguratsiooni kliendisertifikaadiga autentimise aktiveerimiseks. Ja sellega seoses oli päris palju probleeme, näiteks ütleme kataloogi tasemel kliendisertifikaadiga autentimine ei töötanud kõigis webiserverites ja samuti uue TLS versiooniga 1.3 ei töötanud. Nii et kõik need probleemid langevad ära. Ja samuti muutub see läbi hõlpsaks ID-kaardiga autentimine pilveteenustes, kuna erikonfiguratsiooni vaja ei ole, saab ID-kaarti hõlpsasti kasutada ka hallatud HTTPS sertifikaatide teenustega, nagu näiteks Google Managed Certificates ja samuti on see mugavam siis klastrisüsteemides, nagu Kubernetes. Nii, kokkuvõtteks siis. Praegune ID-kaardi tarkvara on väga hästi tehtud, võimas ja hea. Kuid kuna see sõltub operatsioonisüsteemi ja brauseri tootjate rakendusliidestest, kui nad muutuvad, siis tekivad tõrked. Nii et seetõttu on ta habras. Seetõttu algatas Riia VVD projekti, et tagada ID-kaardi kasutamise tulevikukindlus veebiplatvormil. Ja uus lahendus on ka siis moodsam, tõrkekindlam, paindlikum ja kiirem. Ja nagu just juttu oli, veebiserveri erikonfiguratsiooni vaja ei ole, kuid on vaja muudatusi e-teenuse poolel. Valmisteek on olemas ja samuti on näidised olemas Java.NET platvormile ja töös on siis PHP platvormile. Uue lahenduse põhimõtetest. VVD keskendub ainult veebi platvormile ja veebi kasutuslugudele. Väljaspool seda muud kasutuslood ei ole skoobis. Tarkvara lahutatakse brauseri sisemistest komponentidest, see puudutab selgega allkirjastamist, TLS-i seansi loomise kihist on VVD täielikult lahus. Ja kasutatakse siis web extensions ja Safari web extensions raamistiku. Tarkvara lahutatakse operatsioonisüsteemi kryptograafilistest liidestest ja võimalusel suheldakse kaardiga otse läbi PCSC rakendusliidese
kaardi käsustikku kasutades. Kui see võimalik ei ole, näiteks Leedu kaardi puhul, siis kasutatakse PKC11 driverit. Ja autentimine on siis realiseeritud Web Authentication standardse raamistiku põhimõtteid järgides. Ei ole seotud TLS-seansi loomisega. HTTPS turvakontekst on aga endiselt muidugi nõutud. Ja viimaks fookuse avardamine Eestist välja, levinumate Euroopa ID-kaartide tugi ja ka väljaspool Euroopat kogukonna kaasamine on üks eesmärkidest. Siin on siis näha uue lahenduse kujundust, allkirjastamine ja isikutuvastus on sama kasutajaliidesega erinevalt varasemast ja samuti kõigil platformidel on sama stiil. Nüüd väga põgusalt räägin ka sellest, kuidas siis autentimine toimub, kuna see on kõige suurem, kõige radikaalsem muudatus. TLS seansi loomisel räsitakse kokku kätlussõnumid ja juhuarv ja saadakse siis nonce. Nonce on ühekordselt kasutatav juhuarv. Siis signeeritakse privaatvõtmega see nonce ja allkiri saadetakse serverile, kes siis avaliku võtmega signatuuri valideerib. Ja tegelikult täpselt sama protseduur tehakse ka uues arhitektuuris, kuid räsitakse siis serveri genereeritud küsimussõnum, mis on ka siis juhuarv. Ja sellele liidetakse siis veebisaidi allikas, ehk siis veebisaidi aadress. Ja saadakse nonce, mis on siis seotud konkreetse allikaga. Ja samamoodi signeeritakse see nonce privaatvõtmega, saadetakse serveri poolele, kus siis avaliku võtmega signatuuri kontrollitakse. Nii et mehanism on sama, kuid see on realiseeritud erinevas kihis. Siin on siis selle sama põhimõtte kirjeldus küberneetika uuringus ja Web Authentication standardi dokumentatsioonis. Siin on põgus ülevaade Web Authentist, diagramm. Siin on siis näha, et esimesel sammul saadetakse küsimussõnum JavaScripti rakendusele ja siis brauseri kaudu suheldakse autentimisvahendiga, mis siis selle küsimussõnumi signeerib ja lisab ka muud vajalikud andmed ja saadab siis andmed ja signatuuri tagasi serverile valideerimiseks. Ja täpselt sama töövoog on ka VBD-s. Siin on see üsna põhjalikult välja toodud. Ma ei hakka kõiki neid samme praegu läbi käima. Soovitan huvikorral dokumentatsiooni lugeda, seal on need detailselt ära kirjeldatud. Aga lühidalt siis eks ole serveri rakendus, JavaScripti rakendus ja brauseri laiendus ning oma rakendus, native application, suhtlevad siis selleks, et kaardilt lugeda sertifikaat ja küsimussõnum allkirjastada, küsimussõnum ehk siis nonce allkirjastada, signeerida privaatvõtmega ning siis sertifikaat ja signatuur koos meta andmetega saadetakse tagasi serverile valideerimiseks.
Siin on nüüd VBT autentimistõendi näide. See on siis JSON formaadis andmestruktuur, kus on kasutaja sertifikaat, millist algoritmi kasutati signatuuri moodustamisel, signatuur ja siis metainfo, mis formaadis see autentimistõend on ja millist rakendust kasutati autentimistõendi moodustamisel. Autentimistõend tagab siis nii identiteedi kontrollimise läbi isikusertifikaadi kui ka siis autentimise allkirjastatud küsimussõnumi abil. Ja see formaat muutus VBT versioonis 2. Sellest räägin siis hiljem paari sõnaga täpsemalt. Nüüd autentimisel võib-olla kõige ohtlikum rünne on vahendusrünne, kus siis ründaja autentimistõendi enda kätte saab ja kasutab seda siis mõnes legitiimses e-teenuses kasutaja nimel autentimiseks. Selleks, et seda ei saaks juhtuda, on signatuuri osa või tähendab signatuuri all või signeeritakse veebilehe allikat, veebilehe aadressi ja see on ka siis WebAuthn-i standardi turvagarantii, kui näete, siin on sellest detailsemalt juttu. Ja siin paremal on siis diagramm, kus on näide ründest, kus vale aadressiga saidilt püütakse siis õige aadressiga saidile autentimistõend edastada ja see siis ei toimi, kuna aadress on signatuuri osa. Allkirjastamise põhimõtted ja töövoog jäävad samaks. Rakendusliides muutub minimaalselt. Siin on diagramm, seda ma põhjalikumalt tutvustama ei hakka. Ja nüüd paari sõnaga e-teenuse rakendusliidesest. Et e-teenuse poolel siis JavaScripti rakendust tuleb muuta. Nii et see suhtleks siis e-teenuse veebirakendusega HTTP API abil. Esimesel sammul küsib ta siis serveri poolelt nonce'i küsimussõnumi ja siis signeerib selle ID-kaardiga ja edastab siis autentimistõendi. Eduka autentimise korral e-teenus seab siis kas seansi küpsise või väljastab mingisuguse rakenduse spetsiifilise autentimistõendi, nagu näiteks JSON Web Token tõendi. Teegid on olemas Java ja .NET-i platformidele. Valideerimisel kontrollitakse siis nii kliendisertifikaadi, usaldatavust ja kehtivust, kui ka siis autentimistõendi allkirja. PHP tugi on töös ja teiste platformide tugi on planeerimisel. Siin on siis rakendusliides näide. Keskne on siis autentimistõendi valideerimise objekt, millele antakse siis veebisaidi allikas ja usaldatud sertifikaadi autoriteedid. Ja siis valideerimise käigus saadakse tagasi kasutaja sertifikaat, millest saab siis eraldada isikuandmed ja isikukoodi. E-teenuse veebilehel tuleb brauseri laiendusega suhtlemiseks kasutada VBT JavaScripti teeki. Seda rakendusliidest on siin näha. Ja selle teegi saab mugavalt lisada avalikust NPM-i registrist. Ja siin on siis tervikpilt kõigist komponentidest. Orangiga on välja toodud VBT komponendid, helerohelisega e-teenuse komponendid ja siis valgega kolmanda osapoole komponendid.
Kokkuvõtteks. Uus lahendus on brauseri operatsioonisüsteemi sisemistest komponentidest rohkem eraldatud. Seega on ta töökindlam. Toetab autentimisele ja argilastamisele teiste riikide ID-kaarte. Autentimise tööpõhimõte muutub radikaalselt. TLS kliendi sertifikaadiga autentimise asemel tuleb realiseerida ajaks päringud HTTP API-de ehk siis rakendusliideste vastu ja JSON formaadis autentimistõendit kontrollida. Allkirjastamise tööpõhimõte jääb üldjoontes samaks ja autentimise realiseerimiseks on arendaja sõbralikud valmisteegid. Lühidalt siis ajaloost ja hetkeseisust. Idee autor on Martin Paljak, kes töötas Riigi Infosüsteemi ametis arhitektina. Projekt algas 2019. aastal. Esimene versioon avaldati 2021. aasta juulis. Teises versioonis muutus formaat ja oli ka rakendusliidese muudatusi. See avaldati 2022. aasta jaanuaris, ehk siis käesoleva aasta jaanuaris. Ja alates märtsikuust on VBIT baastarkvara paki osa. Hetkel on VBIT versioon 2 ning Java ja .NET-i tegid stabiilsed. PHP valideerimisteek ja näidis on töös, peaks valmima lähiajal. Ja tulevikku vaadates siis üleminek VBID autentimislahendusele riigi e-teenustes algab käesoleva aasta lõpupoole. Mainin veel ka seda, et VBID ajaloo üks oluline etapp oli lahenduse turvaanalüüs ja turvatestimine, mille viisid läbi siis Kybernetical Graphite Security ning siis Armis Parshaws tegi ka sõltumatu analüüsi, mis aitas meil siis versioon 2 formaati välja töötada. Ja juurutamine toimub siis rahuliku evolutsiooni, mitte revolutsiooni läbi, on tagasi õhildu saavad kriptojõttes liidesega. Kliendi sertifikaadiga autentimine ja VBD eksisteerivad koos, et saab koos kasutada. Ja nagu öeldud, siis baastarkvara installer paigaldab VBD lahenduse automaatselt. Siin on viited, neile pääsete hiljem ligi slaidide kaudu. Ja nüüd ma teen siis demo. Oleme loonud VBD testimise jaoks näidisteenuse aadressil vbid.eu. Ja esmalt demonstreerin ma siis autentimist. Ja autentimise raames demonstreerin ma ka tõrkekindlust. Kõigepealt eemaldan kaardi lugejast. Siis eemaldan lugeja arvutiküljest. Nüüd panen lugeja arvutikülge tagasi. Panen kaardi lugejasse. Ja nüüd lisan teise kaardi lugeja ID-kaardiga. Nii, see võimaldab siis kahe kaardi seast valida. Ja autentimine õnnestus. Proovime ka allkirjastamist. Ja ka allkirjastamine õnnestus. Sellega on demo läbi. Tänan teid. Ootan küsimusi.
Jaa, ma teen kõige tähtsama küsimuse. Side toimib. Mart kuuleb meid. Kõigepealt suur-suur aitäh sulle väga hea selge ülevaate eest, demo eest ja loomulikult ka lahenduse eest. Et tean öelda ka seda, et meie kasutaja tugi väga ootab seda, millal noh, et veebiide tuli pluss seega, et ta ilusasti juurutatud saaks, et lahendab palju muresid korraga. Aga küsimusteks, kas saalis on mõni küsimus? Kui saalis ei ole, siis ma küsin mõned veebist. Veebi küsimuste kohta tegelikult sa mõnedele vastasid lõpus ära, näitasid ära tegelikult ka selle järgmiste sammude ja selle hetkeseisu plaani, tõid välja ka selle, et Eesti riikide ID-kaardi kasutus on võimalik. Aga mida ma küsiksin on see, et kas see kuidas on tagatud see, et ID-kaardi lugejast välja võtmisel kõik veebisessioonid katkevad, kasutaja logitakse välja? See on siis radikaalselt teistmoodi lähenemine, et see on ikkagi rakenduse vastutada ja rakenduse sessiooni küpsis või siis mingisugune muu autentimistõend nagu Keso Web Token. See tuleb siis tavaline välja logimis funksionaalsust tuleb rakenduse realiseerida. Okei, aitäh. Ja ühe küsimuse võtan veel veebist, et kas lisaks PHP näitele on oodata ka Pythoni näidist? Jah, T-kaardil meil on Pythoni tugi olemas. Hetkel veel me ei ole täpselt otsustanud, millal see tuleb. Midagi keerulist selles ei ole, et ma tahaks aga loota, et ta ikkagi ütleme, mingist lähiperspektiivist tuleb, aga soovitan huvilistel kindlasti kirjutada help@ria.ee aadressile ja seda paluda, siis on lootust, et see tugi tuleb kiiremini. Ja igal juhul seda teha, kui see mure on. Aga ma küsin siia lõppu ühe küsimuse ise ka, et kuna sa oled ise ilusasti selles teemas sees, kuidas see enda tunnetus on, kui sa nüüd võrdled seda vanalahendust ja praegust lahendust ja ütlesid ka, et tegelikult vanalahendus oli hea turvaline, aga tõrgeti, et kui oluline see arengu hüppe on sinu meelest? No, igal asjal on plussid ja miinused, eks ole. Aga mulle tundub, et see arengu hüppe ikkagi on väga-väga vajalik, et lihtsalt konkureerida Smart ID-ga. Eks, et kui see kasutaja kogemus on... Ja. Ei, nali. Paraku nii ta on. Ja. Ei tahaks seda sellest rääkida. Aga et ID-kaardiga autentimine peab olema sama mugav tõrkekindel kui teised alternatiivid. Ja minu meelest EBD on suur samm selles suunas edasi. Sellega ma olen täitsa nõus, ma tegin lihtsalt omastavast nalja, aga tegelikult ongi, et mida me ise ju ka oleme rääkinud, et EID puhul võimalikult palju erinevaid lahendusi, nad oleksid toimekindlad ja tegelikult me peame erinevaid sihtgruppe ju samamoodi arvestama, et mina olen ka väga tugev Smart ID kasutaja, mobiili ID on rohkem nagu selline backup lahendus, aga tegelikult on ka ju väga palju inimesi, kes enda põhilahendus ongi ID-kaardile üles ehitanud ja seda väga hästi naudivad kasutavad. Aga veel kord, suur-suur aitäh sulle, et olid meiega, jagasid ja... Et üks remark siin kohal veel, et ma tahaks väga loota, et me saame tehtud ka selle mobiililahenduse, nii et eks ole... Üle selle NFC liidese, millest just eelmises ettekandes juttu oli, siis ID-kaart töötaks, et see oleks suurepärane. Aitäh. Aga liigume enda... Aitäh veel Mardile.